Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking penasarannya pemirsa nah lawan tradisi atau kebiasaan ritual urang Banjar bahari itu nang terkait bahuma, apa-apa nang dilakukan ritualnya. Nah, mungkin wahini banyak nang kada tahu. Jadi cari-cari info, beliau ini urang Sungai Tabuk jua. Nah, cuman begawi dinas di Martapura, berhubung hidin pegawai, paksa ke kantornya mendatangi. Nah, alhamdulillah sidin bersedia minta waktunya ulun sebentar aja ulun untuk ngobrol-ngobrol ini. Jadi ngobrol santai. Apa aja tradisi nang pernah dilakukan? Sidin ini pegawai cuma masih katuju bahuma kaytu nah. Nah, jadi kita dangarakan kisah sidin tradisi urang bahuma mulai awal batanam, mulai meneradak, Merandam banih lah. Sampai mengatam, apa-apa aja ritualnya nang terkait bahuma. Nah, kita dengarkan kisah beliau. Nah, pemirsa, belum pernah ke sini, pemirsa. Pemirsa, ini kisah kami, pemirsa lah. Jadi pemirsa, pemirsa lah. Nah, ini pemirsa. Nah, itu pemirsa. Saya juga pernah hendak pemirsa. Nah, pemirsa. Jua pemirsa. Pemirsa. Nah, pemirsa. Ya, terima kasih lah. Jadi ini pengalaman, pengalaman dari turun menurun. Oke. Dari arwah kai, kemudian arwah abah, malajari sidin, jar sidin tu amun handak mamulai bahuma, jadi mulai manaradak itu, bagusnya itu bilanya ada urang membaca burdah di kampung tu, amun kada bisa membaca sorang. Munnya bisa membaca sorang, baca sorang, diandak banyu, jar sidin. Urang baburdah diandak banyu. Diandak banyu, jadi dinyatakan, nah, aku kasan marandam banih, kena mudah-mudahan dengan berkat burdah, banihku, pehumaanku baik dan hasilnya baik sampai selesai, terhindar dari apa namanya, mangsa dari burung, tikus dan segala macam. Nah, itu awal, jadi awal meneradak. Ayo meneradak. Pakai banyu burdah. Banyu burdah. Masya Allah. Nah, itu kalau kada bisa membaca sorang tadi, pas cari urang membaca burdah. Atau jadi minta rahatan baburdah, bawa botol, bawa botol, andak, iya, diniatakan tadi seperti tadi. Gasan merandam banih. Nah, kemudian pulang merandamnya itu ada hitung-hitungannya jua. Merandam gasan meneradak. Iya, hitungan bulan kita, bulan apa? Bulan Hijriah. Hah? Nah, hidup berapa kaytu nah, hidup 5 hari baik. Ya betul, hidup berapa-berapa aku tuh kada tapi ingat lagi pang. Nah, cuman ada. Nah. Enggak, perbetakun pian ini masih bahuma? Masih. Oh. Lalu? Nah, jadi setelah merandam banih tadi, bila handak ditaradak, ditaradak, atau pada kami itu disemai, dipalai aja. Pian bepalai di situ? Nah, bepalai, karena bepalai itu kan lebih cepat daripada ditaradak. Cuma gawian kan agak rumit setelah dipalai itu di, apalagi diampak urang. Nah, pakai lebor. Nah, jadi tagawiannya terbanyak, tapi hasilnya tuh terbagus biasanya kalau dilampak. Nah, itu. Setelah itu kalau melacak segala macam itu kan itu terserah aja apabila ada waktu aja. Oh, itu kada seberapa sakral lah. Nah, kada sakral. Kada ada memakai, anu. Ada. Nah, kemudian tadi nang mulai betanam pulang. Nah, mulai betanam. Nah, mulai betanam tuh tradisi kami dari turun menurun itu, nah, menghitung jua pulang nang hitungan bagus-bagus tadi. Hitungan bagus karena hidup berapa. Nah, biasanya ada yang tuha-tuha penjulakan kah di kampung tuh kan, jadi kami betakun, "Deh julak, pabila bagus memulai betanam?" Mahitungakan sidin? Mahitungakan sidin. Oh. Nah. Itu, Pak, selalu, maaf, jaka anu tuh anggap aja bulan Hijriah kan? Nah, bulan Hijriah. Itu tanggalnya tetap tanggal sekian, tanggal sekian, atau dihitung per tahun lain-lain tanggalnya? Beda-beda, karena inya misalnya hidupnya itu bujur aja hidupnya bagus, misalnya hidup lima bagus, tapi harinya hari Selasa. Oh, nah, kurang anu. Menentukan hidup sekian, tapi harinya, harinya jadi pulang. Cari hari dan tanggal bagus. Ya, hari dan tanggal. Nah, kalau Senin kan bagus, Kamis, Jumat misalnya kan. Nah, biasanya kayak itu. Jadi dilihat tanggalnya. Kalau misalnya tanggal 5 ini kada kurang bagus harinya, tanggalnya bagus, misalnya hidup lima. Tapi harinya kurang, hari Selasa. Jadi mencari yang berikutnya gitu. Misalnya hidup berapa, tujuh kah, berapa kah. Nah. Supaya hari dan tanggal, ya, bagus. Seperti itu. Itu untuk? Untuk betanam. Nah, lalu mulai pelaksanaannya, Pak, kalau hari bagus tadi seberataan kah datang model paupahan misalnya kan? Kada, anu, upahannya bedudi. Oh, yang memulai. Yang memulai ampun banih dulu, amunnya bisa mau mulai sorang, mulai sorang. Amunnya kada, ya minta kiauakan nang tatuha lah. Itu masih ada anunya lagi, isinya lagi ampun urang? Ada. Pulang. Nah, jadi setelah kita mulai tadi, setelah ditanam tadi ada ampat buncu, itu buncunya itu model kayak alam jelalah. Pulang. Nah, alam jelalah kini. Nah, saya menanamnya najak nah. Satu, dua. Nah, alhamdulillah kan kini satu, dua, tiganya ke sini, empatnya ke sini. Bebulek, empat buncu dulu, hanyar diisi di tengah-tengah. Nah, itu di tengah-tengah pahumaan itu. Iya, tengah, terserah aja lah, di mana. Tapi yang pian? Biasanya di pojok, di matahari hidup. Matahari hidup. Oh. Nah. Ini harus mengaji bujur, pemirsa. Saya mau nonton matahari hidup. Nah, kemudian setelah dimulai itu, ya kita berdoa lah di pahumaan kan, doa selamat, doa apa, kirim Fatihah dengan Nabi Khidir. Karena yang penjaga banyu. Nah, alam itu kan. Oh, jadi bertawasul ya. Nah, bertawasul Nabi Khidir. Kemudian kita dengan ulama-ulama kita lah. Nah, kayak Datu Kalampayan, misalnya Guru Sekumpul, siapa lah yang kita anu, bahasanya itu umum aja. Nah, artinya kita minta barakat beliau lah. Itu untuk memulai betanam. Untuk mulai betanam. Kemudian tradisi kami lagi. Bentar. Umbah kita mulai betanam, terserah hari apa lah orang misalnya upahannya datang. Terserah, atau mun handak hari itu jua bedudi kan orang. Nah, tapi kita memulai dahulu. Kita mulai dahulu. Orang lain. Oh. Nah, itu. Kemudian setelah tuntung memulai tadi, masih ada lagi peninggalan anu, orang bahari itu kan, jar sidin tuh dipataki gula habang. Nah, supaya manis kan gitu nah. Oh. Nyiur supaya lamak gitu kan. Santan. Nah, kemudian dibuat uyah sedikit. Nah, jadi lengkap lah. Nah, dipataki di jalan memulai tadi. Di jalan memulai tadi? Jalan mulai tadi. Itu rahatan masih memulai nih? Sudah tuntung. Andak di sekitaran situ lah. Tapi hari yang sama? Hari itu yang sama. Oh, jadi tuntung betanam kalau memulai, lam jalalah tadi, kemudian dipataki itu. Dipataki itu. Nah, dengan niat, ya, mudah hakikatnya tadi kan. Jualan kayak orang bepiduduk jua tuh. Nah, kayak itulah kita menyerahkan kan. Nah, Masya Allah. Seperti itu. Kemudian? Setelah tadi sudah betanam lah. Sudah betanam. Tanam lanjut aja upahan, kada apa-apa lagi itu. Oh, jadi sudah betanam lanjut aja upahan hari apa kah? Kada apa lagi, kada apa lagi. Tuntung betanam pang ada. Nah, tuntung betanam itu kita artinya merasa bersyukur bahwa pahumaan kita artinya ujar selesai begawi. Selesai ujar orang tuh kan mun sudah betuntung tanam tuh dapat pahumaan, dapat pahumaan sudah jar. Dapat tuh kayak itu. Kawa dihitung. Nah, ini ngaran bahuma jar sudah, sudah bulihi misalnya 15 borongan, amun balum masih lacakannya, masih ada kayapunya segala macam kan balum sudah dapat leh. Sudah dapat kan. Alhamdulillah hari bahuma kita. Bahuma sudah aku kata nah. Nah, tinggal kita apa namanya, bersyukurlah sudah dapat pahumaan, jadi berdoalah mudahan nang misalnya kita tanam ini membawa berkah dan terhindar dari apa namanya, dari hama barangkali. Nah, hama lah istilahnya, burung kah, tikus kah, apakah yang lain-lain kan. Pokoknya harapannya berarti baik. Baik, baik. Nah, jadi kita menyelamat. Menyelamat. Menyelamat ya yang Selamatnya di rumah apa di pahumaan, Pak? Di rumah aja nyelamatnya. Di rumah biasanya bubur habang, bubur putih. Kemudian ya lakatan lah dikit-dikit lah. Nah, amunnya tabarung pina ada duit apa, handak ayam kada apa jua tambahannya. Nah. Coba lih ayam saikung ya. Nah, kiau tetangga sebelah kan. Berdoa banyak lah, nah, ya kalau nah. Nah, mbah itu lagi anu ada intalu pulang, intalu ayam kampung pulang itu istilahnya. Nah, dibawalah ke pahumaan tadi lawan bubur habang bubur putih. Oh, jadi selamatan yang bubur habang bubur putih tadi pulang? Ditinggali sedikit lah, ya sesendok-sendok lah. Yang putih sesendok, yang habang sesendok. Asa ada dibawa ke pahumaan. Bawa ke pahumaan diulahakan lah anu. Ancak. Ancak jar kami itu kan. Ada apa, palapah pisang. Ayaman. Palapah pisang kah, bamban kah, bisa palapah rumbia kah. Nah, itu diandak di Digantung ya di Oh, digantung ke ancak tuh, Pak. Digantung kalau ada pohon-pohon kah. Nah, dengan niatnya ini nah anu kalau bagian pian sudah Ini ke tradisi udah adanya. Nah, mau tolong dijagakan lah tanaman ulun nah. Oh, jadi kesannya ini ke tradisi bukan ceblong artinya ini jatah buhan pian. Nah, tolong ya dililitakan. Dililitakan. Nah, ini kesan orang nang kada kelihatan pala. Nah, itu kan orang, ya, ya, orang kada melihat kita. Nah, itu. Nah, kemudian kalau aku pribadi biasanya mudah-mudahan banih ini berbuah baik dan hasilnya baik karena kita berniat, apalagi kan, oh, ini tradisi untuk anu, kalau haul, ada guru, haul Guru Sekumpul. Oh, nah, sana kita haul Guru Sekumpul. Pokoknya bila banihku baik, aku gasan menyumbang itu. Nah, nyumbang semampunya lah gitu nah. Nah, Sebelek, dua belek, pala. Nah, yang penting adalah untuk haul Di serpentitan situ, Pak. Haul beliau. Oh, mantap. Nah, seperti itu. Nah, jadi alhamdulillah, setelah itu tadi kita tinggal anu ya lagi. Menunggu waktu ya. Menunggu waktu ya. Nah, Tapi proses tetap berjalan kalau Pak, artinya pupuk, Nah, itu tetap, perawatan tetap itu kan. Kalau Bang setelah melaksanakan ini Kada, kada. Oh, tetap Tetap jua. Kan jangan dianukan jua kan. Tinggal jua syariat Tinggal. Orang ya kalau Nah, tetap kita pupuk, kita rawat. apa namanya, galangannya tetap dibersihi, disemprotkan. Nah, kayak itu tuh. Nah, tinggal menghadangi 3 bulan lah atau lebih kah. Tergantung banihnya sampai ke banih masak. Banih masak. Nah, setelah banih masak itu belum masak banar jar urang tuh, hanyar mula maurai tian laki tian bini. Kalau mulai kalacungan jar bahasa kami. Nah, sebuncu dua buncu. Jadi ada pulang tradisi supaya capat mau rata keluarnya itu, maurainya itu di anu lagi, dilapai lagi jangan ditampung tawari lawan banyu nyiur. Oh, banih nyiur anum. Babaya Banyu nyiur dibuati anu lah. Ada yang biasanya apa, janar diparut. Oh. Nah, janar diparut, dicampur di situ. Banyu nyiur. Banyu nyiur. Kuning aja leh warna Kuning, supaya kuning, begitu dibuati banyu baras sedikit. Nah, dikelilingi ya, sambil pahumaan itu nah, bismillahirrahmanirrahim. Dikelilingi. Sambil di apa, tampung tawari urang nah. Oh. Nah, baca salawat ya sambil. Oh. Nah, baca salawat lah kita, artinya berselawat itu baik di mana pun dan kapan pun. Nah, ya. Salawatnya nah harat ya. Oh, salawatnya ini. Jadi Pak, ini diakhirkan ke mana kalau yang banih kalacungannya supaya apa? Supaya inya maurainya capat beimbai dengan berkat salawat tadi kan. Inggih, inggih. Nah, kayak itu nah. Jadi salawatnya itu yang untuk Islaminya, yang tradisinya tadi ya yang tadi tampung tawarnya. Tampung tawarnya. Oh. Nah, kayak itu nah. Artinya dengan salawat itu bagus gitu. Nah, dah ya kita hadang ya. Sampai ke banih masak pulang. Banih masak. Banih masak handak memulai mengatam. Oke. Nah, mulai mengatam itu kan mencari pulang harinya kita. Hari nang baik tadi jua kan. Ada hari hitungannya tuh, kalau aku tuh kada tapi hafal jua pang. Yang ada penjulakan di kampung tuh nang hafal sidin menghitung misalnya hari hidup berapa itu kena banih. Ada yang kena limbukut jar. Oh. Nah, ada nang kena baras. Nah, jadi kalau mulai ngatam tuh hitung nang kena banih. Nang kena banih. Ya, kayak orang beulah rumah jua nah. Beulah rumah tuh sedikit lah menyimpang lah. Nang beulah rumah tuh kan memasang galagar tuh ada kena galagar, galigir, galugur. Oh. Nah, kalau kena galugur tuh bisa kena api gitu nah. Oh. Nah, jadi anu ambil yang kena galagar. Nah, kalau nya kurang tambahi pulang. Ya makanya Allah. Galagar. Oh, hitungannya nih, nah, galagar, galigir, galugur. Galugur. Jangan, jadi bilanya anggap aja kena galugur tambah ya. Tambahi sebuting kan jadi galagar. Oh. Nah, kayak itu. Jadi biar aja berapat sedikit sebutingnya itu. Jadi nang ini tadi ada nang ini tadi perhitungannya ya tadi ada kena baras, kena banih, kena antah, kena limbukut ampat. Kena hampa kadada kah? Nah, kadada. Nah, limbukut. Nah, ampat itu. Jadi dihitung. Itu apa anunya apa jua kalau kena Kena limbukut tadi kan kemungkinan kurang, hasilnya kurang bagus. Kurang limbukut aja. Nah, limbukut aja kan ramuk jadi pabrik. Ini handaki kena banih. Kena banih lah. Nah, itu. Nah, kemudian mulai ini karena apa namanya, banih ini kan punya nyawa kayak kita jua, cuman kada bisa berbicara aja, kita kan bisa pander aja kita kan. Barang hidup ya kalau. Nah, barang hidup jua. Jadi kita mulai itu kan mencari harinya tadi, kemudian memberi salam. Jadi assalamualaikum dulu kan, karena yang tuan, yang ratu banih ini perempuan nah, putri. Tuan putri, nah, namanya tuh. Ini ketika apa, Pak? Ketika kita handak mulai. Oh. Jadi handak mulai itu besungsung lah. Hah? Ujar bagusnya tuh supaya handak mulai mengatam. Handak mulai mengatam. Oh, sudah banih masak nah ceritanya kan. Hah? Handak mulai mengatam itu banihnya sudah masak. Jadi harinya tadi sudah dapat hari yang bagus, hari apa. Oh, jadi kayak betanam jua harus dimulai. Nah, lalu kita handak mulai mengatam misalnya ditentukan hari Jumat. Kita besungsung tulak nang angin belum beangin lagi di pehumaan. Nah, jadi setelah tulak itu kita sampai ke pehumaan, tentukan di mana yang handak kita mulai itu, anu, mana permulaannya atau di sebelah mana itu terserah kita aja lah. Nah, jadi setelah itu kita siap sudah handak mulai tadi kan, jar urang bahari itu besangu anu apa, kalau kami itu tangkitan ngarannya. Tahu, tahu. Nah, tangkitan. Anu, kalau kami nyambat cupikan. Nah, cupikan halus lah. Kita ikat di pinggang sini, kemudian kita tuh karena nang dihadapi putri ini walaupun yang mulai itu lelakian, kalau kada bejilbab kan dipadahkan urang apa jua kan. Nah, lalu tapih lah diselungkuyakan kah sini. Menutup kepala. Nah, menutup kepala jadi seolah-olah kayak bibinian lah. Oh, jadi nah, ambil binian jua kisahnya. Nah, karena nang diambil ini bibinian, yang kita nih mungkin dayang kah menjemput lah. Nah, kayak itu, seperti itulah. Nah, jadi kita memberi salam karena putri itu tadi kan ngarannya tuh Siti Jaranih. Nah. Siti Jaranih ngaran. Oh. Nah, jadi kita memberi salam, artinya ikam datang dengan hormat. Nah, kita umpamakan ya. Dibesar, pokoknya diagungkan lah. Ya, diagungkan. Nah, aku mendapatkan dengan hormat. Nah, kayak itu. Nah, kemudian ikam datang membawa barang baik. Nah, emas, perak diumpamakan ya kan. Beban itu barang baik, emas, perak, yakut, nilam, biduri, pokoknya yang kayak batu-batu sambati aja. Oh, jadi ini kesan memujanya kesannya. Nah, artinya jaka kita tuh bahasa kita kampung itu. Jadi puja-puja ya. Nah, dipuja lah, mahimungi lah, diambung-ambung lah kaitu nah. Ikam datang kada baik, kami menyambut dengan ini. Baik, kamu datang baik. Membawa permata, intan, nilam, segala macam. Nah. Nang ikam ini datang dari Paksina, kan negeri Paksina tuh dari mana kada tahu jua kita ya, Pak. Negeri nang agung mungkin. Nah, dari Masyrik dan Maghrib. Oh, jauh-jauh nih datang berkumpul ke sini. Nah, dalam hati kita nih, berhimpunlah engkau di dalam empat persangkaku. Nah. Oh, anunya nih. Mantra anggap aja. Mantranya nah. Jadi kemudian kita tadi kan besangu banyu anu, apa namanya yang kesan menampung tawar itu? Beboreh. Beboreh. Nah, jadi beboreh. Bawa tampung tawar jua leh. Nah, jadi tampung tawar ya, banih nah, keliling-keliling awak. Nah, kemudian kita perhatikan, ya, kalau menurut yang sudah ahlinya tuh, nya ada kena model begarak banih ini. Oh, ditunggu imbah. Ditunggu. Jadi model begoyang ini sedikit. Bemamang dulu ya. Imbah itu jangan orang Dayak nih mamangan sama. Nah, ya, mamangan ya. Mamangan, imbah itu imbah bamamang di tampung tawarnya hanyar ditunggu. Ya, hadang. Nya begarak banih tuh. Ada model anu sedikit. Tanda jua lah. Beri tanda. Aku putrinya. Nah, aku nih ambil ya kita nang begarak tuh ambil, tambahi lagi dua. Jadi tiga. Tiga batang. Jadi tiga batang. Nah. Nah, kemudian setelah itu kita ibu batis nih jangan bersandal. Oh. Kita kuit tanah kalau ibu batis sakawanya. Nah, kuit. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Kita kuit, kita ambil lawan tangan, anu sedikit kah dapat tanah di tanah pahumaan. Sambil maambil, sambil muit. Nah, ya. Kuit kini kan kuit dapat. Lalu nang tiga tangkai tadi kita anu, kita dipulun lawan tanah tadi, kapal aja kita. Tangkainya, tangkainya. Masya Allah. Nah, kayak itu. Jadi tadi sampai sudah tuntung kita memulai, kita bawa nang tiga tangkai tadi. Nang tiga tangkai tadi. Tiga tangkai tadi. Tadi kan di tangkitan tadi ada kain kuning. Oh. Awalnya. Nah, kesan tapihnya lah. Jadi dalam tangkitan ini kain kuning, jadi andak di atas itu. Nah, pokoknya dimuliakan intinya lah. Dimuliakan ya lah. Nah, sampai ke rumah ceritanya nih kan. Kita di atas mana kita maandak, kita maandak banih kena gudang atau kindai aja gitu bahari itu. Itu sudah diolahkan kayak baayunan betali. Pulang. Ini diayun lah itulah, digantung lah, mesti kayak ayunan. Di dalam kindai tadi ada ayunan. Ada ayunan. Begantung aja. Nah, digantung kain kuning tadi di dalam tadi banih yang tiga tangkai tadi. Nah, imbah itu handak menyelamat, menyelamat ya. Apa lagi kan? Ada nang dimakani, baca selamat ya lah. Ini anunya leh, hari mamulai tadi sampai misalnya mau undang orang, ya, orang mahadang berarti. Orang mahadang, begitu ya. Kita sampai ke situ, ya, selamatan aja. Ya, nah, menyelamat. Masya Allah. Nah, seperti itu. Ya, jadi kada ada jua yang tadi orang mulai mengatam tuh anu, apa namanya, besindat. Nah, jadi kalau tradisi kami kan besindat. Oh, besindat bujur. Nah, ada yang besindat jua. Nah, cuma kalau besindat itu buliknya itu harus disindat pulang. Maksudnya, Pak? Anu, kita mulai mengatam tadi kan setelah diambil. Hari pertama mengatam. Ya, memulai diambil yang tiga tadi. Ambil yang tiga tadi, disindat. Disindat. Kalau udah memulai disindat, kada boleh lagi diputik tuh. Disindat tuh hari itu. Jadi bukan hari itu, setelah disindat tuh putik karena ampihnya, ampih mengatamnya sindat lagi. Oh, maksudnya kayak ini, hari ini turun mengatam. Ya, ya. Bila bulik, sindat. Sindat sudah ampih mengatam. Ampih mengatam. Misalnya jam 5 ya, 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 sindat. Jadi mun kayak itu ampun pahumaan badudi aja bulik. Nah, badudi. Nah, ya, ya. Berarti kita artinya menutup tuh lah. Hakikatnya tadi kan si ratunya tadi jangan buka-buka anak buah ratunya kan sudah diikat lah. Nah, kayak itu tuh. Iya. Nah, iya, tapi aku kada memakai yang besindat tuh. Kenapa, Pak? Kada bisa kah atau anu, ngalih kah? Bukan ngalih, kalau pina kada ingat gitu nah. Oh, takutnya karena kada tapi kebiasaan lah. Karena sebuting itu kada anu lah. Ya, apalagi kita kan kadang-kadang pas begitu hendak bulik itu, pas di jalan misalnya di hujung sana ngatam. Kita bulik ke hujung situ, anu, apa namanya, mbah itu kita hendak baanu, pas berjalan tuh terdapat banih kan. Oh, banih nang tertinggal kah, lintuk kah, kada takatam. Harus dikatam di jalan. Kita putik itu nah. Melihat anu. Nah, itu kalau besindat kada, jangan diapa-apa nih, isuk aja pulang. Nah, kada boleh kah menyindat tuh, Pak, di bagian yang terakhir nang anggaran kada boleh, nang ada banihnya. Jadi terakhir nang kita mengatam, di situ pang menyindat. Ya, yang ada banihnya masih. Yang sidat tuh yang masih ada. Oh, maksudnya kalau bulikan tuh nang sudah takatam itu tahu-tahu ada sabilah. Iya, inya kan bekas mantah misalnya tertinggal. Bekas mantah kan tertinggal kan. Nah, masak. Itu setelah berjalan, ini sudah takatam. Ya. Kemudian yang di belakang kosong. Ya, ya, ya. Jadi begitu pian mengatam nang di belakang, bulikannya terlihat nang kada taputik, diambil sebilah. Heeh. Oh, jadi pian menghindari begitu pian melihat kada purun, ya, ya, ya. Diputik. Kadang-kadang kita kan kada purun lo. Nah, diputik kaya lah. Sayang kalau pina sia-siakan. Oh, karena mun besindat mau kada mau bapurun ai. Iya, iya, iya. Isuk aja. Nah. Kalau kada ingat isuk, oh jadi pian itu nang terberatnya. Andai memulai mulai belakang nyaman leh. Nah, iya itu. Karena kadang kan kita ngatam tuh masih ada yang mentah ya ditinggal. Iya. Begitu lewat berjalan masak sudah. Iya. Ah, besinggah tuh misalnya anak ngatam. Nah, kalau besindat, sudah ada sindat leh. Nah, kada kawa lagi disindat, anu dikatam kaytu nah. Nah, itu. Nah, sudah ya. Nang setelah itu sudah, ada apa lagi atau? Jadi merandam banih manaradak ada. Ya, ya. Memulai betanam. Ya. Mengatam. Memulai mengatam. Ya. Banih batianan. Ya, ya. Nah, itu besindat tapi sing kada pakai. Nah, lainnya tuh pernah pian pakai berataan, Pak? Ya. Pian langsung melaksanakannya. Nang betampung tawar ya, banyu. Langsung, langsung itu pian banyu langsung, ya, langsung, langsung. Kemudian maandak nasi kuning apa? Ya. Bubur habang bubur putih serama sesendok diajak pian sorang. Ya. Kemudian nang memulai tadi pang, Pak, nang batukup kepala tadi. Nah, itu aku hanya 2 tahun ini menggawe setelah kada lagi nang tuha. Oh, dahulunya. Dahulunya minta tolong orang lain. Nah, ya. Oh, jadi nang bisa. Nah. Anggap aja suhu. Berarti sidin tuh kebiasaan dimintai tolong orang lain jua. Iya, iya. Anu, Pak Kacil, ulun isuk nah, tolong iya. Jadi sidin itu dulu mintuha, hitungannya kan. Oh, mintuha lawan sepupu sidin. Sidin itu ada misalnya sehari ini pas karena hari baik, ada yang terkena lima. Lima pehumaan, lima pehumaan. Jadi mulai di mana nang juru anunya nah. Mulai sini dulu jalan sidin nah. Berarti kasarnya tuh sudah disalinakan nih. Nah, sudah. Alhamdulillah. Tapi saya hendak memulai jar. Kiau aja ya. Itu memberi baras kan apa? Hanya minta tolong sidin. Asa cucuk pandirnya aja napa kaya lah. Kada jua. Sepurunnya itu. Nah. Jaka bulik makanan paribasa, mun bisa berokok unjuki rokok. Nah, ongkos rokok ya lah. Rokok atau baras 2 liter. Nah, bisa aja kada apa ya lah. Jadi sampai tuntung mengatam besindat tadi habis apa tradisinya, Pak? Habis sudah. Mengatam banih simpun di rumah. Simpun nah, bajakat pulang kita. Nah, jakat kewajiban itu. Nah, sampai ke jakat kah handak tahu nah. Cukup kah sah? Ada ritualnya juga kah? Jakat? Kada, kalau jakat itu kan jakat sudah ada panjang lebar, Pak, ya, di sisi lain kepanjangan waktunya. Oh, oke. Waktu pian pulang. Oke, oke, oke. Makasih, makasih. Nah, jadi cukup sampai di sini aja gin, ulun sudah puas banar lah. Ya, kalau ya, jakat ya. Ada tiga memutar wae, cuma kada ingat jua pang lah. Cuma ada lawan Papa Uji kami bahas panjang lebar. Nah, jadi ulun nih nang dasar bujur-bujur itu antara tradisi nang pernah dilakukan bahuma. Nah, ulun yakin banar banyak nang kada tahu ini, ulun aja pertama tahu ini nah, sampai nang di puntal tanah, masya Allah orang. Jadi Pak, masih banyak orang nang melakukan itu wadah pian? Masih. Di Iya, iya. Artinya orang percaya aja hal-hal. Ya, ya masih, masih. Kada anu jua ya kalau kada rugi, kada rugi jua. Oh, gitu. Keselamatan. Dimakani jua ya kalau. Nah, ya kalau. Menghormati anu lah, nah hidup lah ya. Ya, karena tadi ratu kan. Iya, iya. Jadi banih ini memang diratukan, dimuliakan. Iya, iya, diratukan. Oh, disambut di apa ke rumah, dipuja, dipuji. Cucuk kebian banyak banar bebanih. Makanya kalau kita begitu makan kah atau banih tagugur kah pada anu kan dikukur semangat ya orang kita aja, kukur semangat gitu nah. Itu manu akan memang dimuliakan ini. Iya tuh karena kita menghormati lah istilahnya lah. Nah, jadinya kita menyayanginya, insya Allah inya menyayangi kita jua. Masya Allah. Nah, itu nah. Cukup gin sudah, Pak lah. Ya, heeh. Ulun terima kasih banyak. Sama-sama. Pian sudah hakun berkisah maisiakan di channel Warung Jusni. Oke. Nah, inggih kena apabila ulun ada perlu, ada anu ulun hubungi pulang pian, Pak. Siap, kisah siap. Ini aja ulun. Lanjut ya, Pak. Apa yang kita perlukan ya kalau pian bersedia terus. Heeh. Nah, ya kalau ya, udah habis oke. Kalau sampaikan kira-kira udah, udah, udah. Nah, ini selain manfaat pengetahuan, siapa tahu kan artinya kak orang-orang bahuma nang kada bisa melalui konten ini ya paling kada mun handak melaksanakan terserah, paling kada tahu lah. Iya. Oke pemirsa, kira-kira ini aja udah obrolan ulun lawan Bapak Khairuddin. Nah, sidin pegawai Balai Diklat Keagamaan Banjarmasin. Nah, juga seorang petani nang masih memakai tradisi itu. Jadi sampai di sini dulu pemirsa pertemuan kita. Ulun akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nih viral lah, Mbak. Masa jangan.